Sahira Burda. Mantap. Let's go. Sahira Burda, angkatan pertama dari Depok, tepatnya di ITC guys, yang akan diberangkatkan di jam 03.15 menuju ke Kuningan via Cilimus, Cirendang, Jalaksana, Ancaran, dan tujuan akhir Luragung. Dan langsung diberangkatkan Sahira Burda. Dia Sahira Burda dengan knalpot ngoroknya guys. Nah ini dia berputar di depan Margonda Residen. Nanti dia putar balik melintasi Depok Timur, Jati Jajar, Cibinong, dan masuk tol Citerep. Knalpot ngorok guys. Sahira Burda berputar di depan Margonda Residence. Nampak ada unit minibus di sebelah sana. Jadi dia berputar tekor dia guys. Biasanya ini langsung gaspol putar dengan kecepatan 120 km per jam. Sekarang ada mobil loh, dihalangin guys.
Oke, Sahira Burda. Mantap. Let's go. Ini dia. Kita ikuti lagi, guys. Keren. Morong. Ngorok. Oke, selamat jalan Burda. Selamat bertugas dan hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Kita tutup sampai di sini, guys.